Rostomili miał taki wybór. Albo się kupić bir, albo się kupić jakąś fajną strzelankę. I teraz godą tak. Bir, no zawdy wypija, nie? No ale w strzelanka też bych się pograł. I teraz tak, bir, strzelanka. Bir, strzelanka. 25 zł mam. Bir, strzelanka. No i padło na Call of Duty Modern Warfare 2. I no, ja miał taki plan się kupić jakąś fajną gra, a kupił żech się to. No i cóż mogę więcej powiedzieć, no jeszcze jakaś ludzie w to grają na szczęście. Takie chyba głupie jak ja. No, albo te co nie piją w ogóle. Zobaczymy, ja się sam porobił jakieś klasy. Hachor, ja to jest ten najlepszy, bo to ja go zrobił. Nie można połączyć się z hostem. W to jest ten host? Kajones, dajcie mi go sam, ja się z nim pogodą. Ja się zaraz połącza. Jeszcze raz. DM drużynowy. DM. Dupia mocno. 2-1 start. No. To wygląda jak nic, co żech widział do tej pory. Dobra, bierzemy Hachora. I ogrom jako Rus, nie! Ja nie chcę jako Rus. Znacie ten widz. Słuchajcie. Jest synecek. Łobiot, nie? Je łobiot. Stoi nad nim ładnego muter i go do tak. Jedz, synecku, jedz, to będzie z Rus. A on pada. Mama! Ja nie chcę być Rus. Eli, żeście boli ranki z tego wica, to dajcie ta. Dajcie ten łon, no jak tam to było. Ściuk do werchu. Mogę wam powiedzieć, że to wygląda no normalnie jak wszystkie inne Call of Duty. To nie może być, prawda? Ja ich zaraz wezna Łodzatka. Łodzatka to jest najgorzej. Łodzatka, moi drodzy, to jest najgorzej. No ale, jak wiecie, Eli wiecie, albo tyś nie wiecie, to ja wam teraz powiem, że są też takie ludzie, co to nawet lubią, jak ich zaś Łodzatka. I to nawet czasem hopy. Znaczy, ja tam to ciula na to kłada, nie? Znaczy, no, niedosłownie, że, no. Kurwa. My są chyba w Sosnowcu, bo Blank bez mała identyko cerkiew jest w Sosnowcu, jak się na bana wjeżdżą. Od strony, tej wiecie, zajty przeciwnej od Katowic, nie? No. Ja, no to my są na isto w Sosnowcu. Co ja sam mam jakieś PP 2000, świnka PP, mam tar 21, tar, ja? A kogo on tar? Ło, ciulinges, a ty co? Hopie, jak nutra z lasu. Tero Niklaus jedzie z szałotem i co? Telefon mogę powiedzieć. Nie patrzcie. Ja coś mam 4, co ja to robię? To ja czepnę jakieś grana, ja? Hopie, hop na hopie. Co to się sam dzieje? Co to się... hopy! Co to się sam dzieje? Kista mi sam śleciała z luftu. Harriera. A co to ją mam teraz? Ją mam teraz Harriera? Co to ten Harrier je? Pokoście mi to. Kaj to jest? No i co? I to jest ten Harrier, pra? Ja dostał raz marmelada na pysk. Fane, ja by tyś się przefurk. Te daj się karnąć. O, te uważaj! No dobre. Jo zaro, czekajcie, jo zaro pocisnę te 4. Jo sam wy... Teraz coś będzie, ja? A, panie pilocie! Mocie dziur! A teraz co ja robię? Jo im teraz pohakował płyty główne. Jak tyn, a jak mu było? Jak on się mianował? Hacker Bonanza. To jest ten... To nie jest ten Władimir! Ja ci zaraz ciulna, pa! Czek. To jo go zabił, to jo go zeszczelał. Ciuli, Jezus, jaki... Widzieliście ten flicker? Te widziałś? Ej, no ja po rusku nie rozumiem, to jeszcze sam nie dogodę. W to tak szczelo. W to tak szczelo sam za winklem. Te, halo! Hopie, tyś o... O, pieronie, uważajcie! Marmelada czepią z fligrów! Moab, tyzie Moab. Ja ci zaraz... obejrzysz. To zazio. Jak ja sam zaraz wparza, jak ja zaraz sam zrobię porządek. Kaj są te wrogi. Kaj są te Rusy.
A nie, zaro, to Jojerus. Kurde. To ja się sam muszę zabić. Można jak ciul na łebem w ta ściana. Ej! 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 Nie mogę się zabić. Nie strzelaj, to ja! A co to sam je? Tyle. Ja! My to wygrali! My to wygrali! A wiecie po jakiemu, bo to ja to wygrał? Bo to ja był najlepszy, pra? Ja był... No, żaden nie widział. Ojej, teraz będziemy już pas bez 2 tygodnie. Tak mi ta kryska się normalnie sztajgło mi się. Tyle ładymie rozstojmili. Myśla, co nie ma tak źle, no ale... Następnym razem to się chyba jednak kupia byr. No, tela, pyrsk!